Okujaguza oku kwaba kuri okw'omurundi gwashatunamwenda kwiha orutaro rwa 1981 orwareetsire gavumenti ya NRM omu bwebembezi. We want to pray for His Excellency the President of the Republic of Uganda Yoweri Kaguta Museveni, steadfastness in his leadership. Ya Allah guide him with wisdom as he continues to serve this nation with dedication and vision. Aha mukoro ogu emidaari engira enkaaga yaagabirwa amamanzi. Your Excellency. I want to thank the people of Mubende. Era owekitiibwa President ayagala okwebaza abantu b'e Mubende. And the Greater Luwero. Ne Greater Luweero yonna oba Luweero ey'edda luli gye yali eyitira yonna. And the Rwenzori. Ne Rwenzori. For supporting the struggle. Olw'okuwagira ameenunula. Between 1981 1986. Wakati w'omwaka ogwa 81 ne 86. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni yaakozesa omugisha ogu okwongyera kushoboorora abanya-Uganda oku gavumenti ya NRM eteire orutambo ruhango omu by'entunguuka, eby'entaasya kandi yaayongyera kwehaniza abanya-Uganda okwejumba omu puroguraamu za gavumenti barwanise obworo. are not money products but we have now made them money products. Ebyaliwo nga byali tebivaamu ssente bulungi naye kati ng'ebiriwo bintu biviiramu ddala ensimbi bya muwendo. Kasooli yali wakulya buli kulya ku kikongoijo kulira bwoti bwoti okuguna. Mu budde buli kasooli yali wakulya buli kuliira ku kikongoliro. They were saying that maize kawunga was coming from Kenya. Era obudde obwo akawunga kaavanga Kenya. The Ugandans didn't know that you could get money from, from, uh, from maize. I say that bus is made by your people in Jinja. Abapoorisi abarikwihaho abantu sente omu muringo gutakushoboorokyerwa aba nabo yaabarabura. Abakozeise gye sente za PDM okwetoroora eihanga bamwe mukuru w'eihanga yayongyera kubooreka ensi. There are the pineapples, the 4.5 million per harvest and harvest twice a year. Kubategeeza mwenna nti ezo bbanka okutema ku sente zammwe kwali kwetuminkiriza. Tusazeewo nti obusente obwo obwa bbanka bugenda kusasulwa gavumenti. Bamwe omu beebembezi bakozesa omugisha ogu okusiima mukuru w'eihanga ahabwa puroguraamu ezi ariyo nayongyera kureeta ezigyendereire kutunguura omuntu wa buriijo. Thank God for giving us a humble, understanding and reflective true father and grandfather in you. Mubende n'emwe aha za disiturikiti omu Uganda ahu orutaro rw'okucungura eihanga kandi orutaro orwareetsire gavumenti ya NRM omu buheereza baarwaniire. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Ssengendo Abdul Karim.